Haike Bubagra no belai chaya saya ke kok sawi tongo khoroksa Wansa news aje baje kai haino Bubagra no simi diary tongo je Tiprasa Wansa amtike nasle laimung bono khlayu nei kebangma news lamoi bini channel o haike ulta pulta kai kebangma bono hamya ke mamang news lamja tai 26 January o Tripura ni table ajaga present khlai phunukjangmani kharji puja no Tiprasa musamungrana nangma jaga Wansa musamungramani amno tei Bubagra live phai kok samani o Wansa news Bubagra no Wansa birodi nei apro Bubagra ni bagai news reja haike o jaga kubui kok sanan thang kai Tripura angkha Tiprasa rongni agi ni simi siri city sini Tiprasa Bubagra songrong no Tripura no tui dului phayo chini Tiprasa no o hani joton se borok kebang tongmani haipana jepro Bharat Bangla hari khakjago ayangnani kebangma borok haye o jaga ni Tiprasa rongni jaga thairok chekjak baikya Tiprasa rongni jaga thaikere ingkha haike o chini Tripura angkha hapung hatai jaga jamti hapung hatai jaga o jonghai Tiprasa jonghai mokhang solnai rong no bisirbag nukjago ante hapung hatai jaga o ngake hake do thing no borok tabo haike haipana o jaga o bongni laibuma chino kharji pujane o jaga table phunungnani jaga o bahike bongni a jaga o phunugi mangka ajora o ki 15th century 16th century o Tripura o wanji bosongni kuno laibuma da tong apro Tiprasa bosongni jongnai khe kebangma laibuma tongo chini laibuma huijak chini laibuma sekamajak haike kebangma Bharat haktorni borok bo saimon o Tripura ni kubui bosa sabo tongmani haike tabuk sar Bijay langkholni sak belai khena chaya chung social media terong nukmani ILSO emergency haipana se bono kebangma wanjui news rok hamya sawi tongo tabukbo headline Tripura hamarok bono jongine ta hospital klaija rok nei sawi tongo haike a comment tolawo kebangma wanjui bosong rok ni hamya kok sajak Tiprasa rok no bo hamya no sajak a comment ni tolawo haike amo chungtong wanchungnai haike bongni news rok Bubagra no majrari tongo haike dusrui tongo je bono Tiprasa Wansa je media news tongnai rokno khagurok nei haike amo bongni kok tmani bisingtinyo bongni headline ni bisingtinyo jeng sawi mano je sobo amdike dofano khagnani nai je Bubagra sawi tongmani amo belai kheno kubui kok sawi tongo je Tiprasa media rokno aguliwo jagari jagya Tiprasa rok alada babe khumulungo press club slamnani nango nei haike amo belai kheno bongni wanchumung ba bongni samung kisapano milia haisi borok sudu Tiprasa rokni simi dosru roi Bubagra no simi dosru roi baksa bukso Wansa kok toma thumna rok Tiprasa rokni bagai hamya sawai Tiprasa leader rokni bagai hamya sawai je Tiprasa bai wanjui no khagna nayo nei je chini Tiprasa leader rokno samani bongni baksa bukso leader rokno kai amte haisa saya chini Tiprasa no target khlai sawa amno Bubagra bo sawo tomani bagai ana simi target khai te oni borono hotamni bagai target khaya nei baksa bukso bongni bosong botong kebangma je Wansa Tiprasa khangna nayo haike amorokni bagai khe tamani bagai saya nei Bubagra bo kebangma thai no kok sagake omono sasawo haike okongni mote ke tamo borok Tiprasa no haini klaija manjak Tiprasa rongni je manthai rongno sani tongnai rong ke borok amtike bongni kebangma je news miliwei target khlainani amte haija manjak chini borok to bongni chawida tong hamya da tong kebo news rani sikre haike borok kai chini kaham hamya tmani bagi borok news rana nang je sapano sani pan to kamani bagi panang to hamya ni bagi panang to tmani bagi amtike news saruge rana na Bubagra song hamkrai sanpurbo ekot sanpurbo greater Tipraland sanpurbo borok kebengo tabu manyangi tong ko Bubagra no hamya kalai sawo haike borok tomo nai Tiprasa rokni hamya da nai Tiprasa rokno buka salamna da nai Tiprasa tongko song tongnai rokno phem logoi chini je leader samung khlai tongnai rokno amono ulta pulta da khlaina nai oja kebangma kok sungtai tongo amo Bubagra songbo hai hininyo sawi tongo je borok Tiprasa ni bagi ke tomoni bagi amtike kebeng ungna nang bongna ajao ke tomoni bagi saya bongni borok samung khlai tongdi hini sawo omono kaham bongka hamya bongka Bubagra sono kai target khlai sasinai bongni borok haiki chini borok to borok nani ke target khlai saya tama male chini borok nga ke je hamya jagao simi sawo haiki bongni borok nga ke kaham chini Tiprasa rongni kaham panung tung hamya panung tung bongni bagi hinga ke tarmane no bongni hamya bongni bagi caya sing khlai tongkha chini Tiprasa rongna hamkare mane no bongni bagi caya that means ta tip je borong kok samani mote hinga ke haike tabuk sila ngangka chini borok rok kebangma media bo borong no nong saya ko nei saya ko bongni leader rong no je chini samung je chini Tiprasa rong ni je samung klai tomone amono se sawi tongo je chini Tiprasa ni bagai hamya amono chungkok sawo tai sar Bijay Kumar rangkhol no botabo hospital kalaija bono hamya salai tonglayo kebangma wanji news rok hakin nora a comment tolo thangi naidi nini Tiprasa ni bagai amse ka hamya kok sajak sar Bijay Kumar rangkhol ni bagai simia Tiprasa rong ni bagai bo amse ka comment tolo hamya sajak hakin amo sobo Tiprasa bai Wansa no nasle mung phunuk rena nai Bubagra tai Tiprasa media da
na Wansa media jeng to chini man thaisi san tongo je chini developing ya jaga amano develop khlairane bagi sai tongo haki tamani bagi Tiprasa na amsega nasile mung phunungna nang borok Bubagra na nasile mung phunungna nang haki amo to Tiprasa na borok video nasile mung phunung yapano comment no kabangma bongni borok rok nasile mung phunugo comment hamya siyo Tiprasa rok ni bagi haki chini nana da bura song agi khnamani barodoi marjar agreement ungmani yagulo purno bason chai hini borok no hunmani o jaga toni nan bagi apur bongni population kom haki a jorao hnya ke borok o jaga ma tongkamu haki Tiprasa rok busuke backward jaga ro tongi ma tong tabu amano tui Bubagra song chini Tiprasa media rok direct funding rok sanai tongmani Bubagra song rok kabangma Tiprasa rok ni je manthai rok sanai tongmani additional power nani bagi land right rok sanai tongmani haki amono kai borok tamani bagi sayang o hamya ke tamani bagi koksu suri sanani na haki tama amo borok Tiprasa no kuso sawa karena na ya hni himan kok daklai kabangma je English medium no borok bond khlainani kabangma English medium no sajak yangi kok samaro a kok rogo sugang Bubagra plenary ingma jaga ko o kok rok no saka je kabangma Tiprasa rok ni area o English medium school no borok bondo khainani hini kok samaro missionary no bondo khainani hini kok samaro hake je bongni minister tongne rok bo bongni je kabangma sarkari kormachari tongne rok bo kok thunne rok bo bongni bisarok no English medium o pore ro aguliwo hake Tiprasa rok ni kabangma thayo je English medium school kari mani Tiprasa rok bo rengsrung tu nei borok tamni bagi kebengna na Tiprasa rok kusa karna na ya da ingma klayamo kabangma Tiprasa rok ni sumung te Bubagra bo hai hini nyo sungi tai bo kabangma thayo na andike kok sawi tongo tai subu sungu tuma male Tiprasa rok tabuksuk jora kise misapana agugui tongmani o kabangma Rwng school English medium kabangma Tiprasa rok ni thayo tubumani amani karoni nyo tabuk Tiprasa rok kise misa agugui tongmano taisa jaga o English medium school karman bagi dam klaingi Tiprasa rok porimano English mano tai haste hayung gwnangi pir sawi Tiprasa rok ni kabangma kok thai Tiprasa rok job khlaimano haikawa jaga o tai amsik kok sajangnai kwrwi kabangma kok sanangkai kabangma tongo haike noro comment ni bisingti ke sahodi bwtui nai borok chini kaham nanai hamya ani motenga ke borok chini Tiprasa rok ni bagui kaham nai chini hamya naimani bagui ni borok amtike sasawi kebengi tongo hake tini no video no chajakhan norok like khlaidi tei share khlaidi Tiprasa rok ni bisingo o kok soginyani tui je o ang samani amo bongni bwkhao nanginyani ani o kok nara nang nangya jotono nailai norok comment ni bisingti ke sahodi hake tinin bidam sung norok video no chajakha like khlaidi jotono khulumbai kya hambai।